kostningu í staðinn. Kveikir á myndaðarlega þá fyrir eitthvað annað. Þetta er 45. Þessi er alveg.
Du mækter bara inn þegar hann stóð upp.
Halló. Helgi Elíasson, hann hér? Þú veit eftir að koma að skrá þig, svo við veitum út mættur. Og Jón Sigmar Jóhannu Ævarsson. Jón Sigmar. Hallosar. Og Hallosar, hann þarna. Hann kominn. Ás. Hérna. Stopp þetta kom. Herri, jæja. Jæja, komið öll sæl og blessuð. Velkomin að Reykjavík Pílukasti 2022. Þetta er 3. árið okkar og þetta er frábært þáttaka. En skráður til leiks 102 karlar og 19 konur. Í stjórn Reyk er Arnur Rödd, Þorvaldur, Ingibjörg, Viktoría, Eggert og Kristján. Ég Arnur Rödd, þetta Viktoría. Hér Ingibjörg, Eggert hérna upp á sviði og Valdi einhvers staðar týndur. Og Kristján spilar klukkan 3. Ég ætla að benda smá. Það eins og við veitir vond spá og það eru nokkrir veðurtextir hinum megin fjallið í Hveragerði og við ætlum að gefa þeim smá séns. Og í þeim riðlum munum við bara starta öðrum leikjum og við bendum okkur á hvaða leikir þið getur startað. Þegar leikar byrja og þeir eru þá búin að klára reglurnar eða svoleiðis. Þegar leikar byrja og þeir klári leik þá hafið 7 mínútur ef þið að spila eða skrifa næstu leik. Ef þið mætti ekki á línu þegar þið eigi að spila þá er leikum tapaður og við verðum hörð á því í dag. Þið þurfum sjálf að fylgjast með ykkar eigin riðli og þið berið ábyrgð á ykkur sjálfur. Vert er að taka fram að mótstjóri sér ekki að sækja að kalla eftir spilara. Það er alþjóð á ykkar eigin ábyrgð. Allir drykkir í sal nema vatn er bannað sem og allur matur. Skrifarar og mótsreglur eru á borðum með öllum spjöldum, svo endilega gefum við þar niður þær. Spilað í 16 riðlum hjá körlum og 4 riðlum hjá konum. 8 riðlar karlar byrja núna klukkan 11, eða cirka. Spilað er best á 5, finnendur á riðlablaði, takk eftir á riðlablaði, ekki í tölvu, á riðlablaði. Byrjar á búla, hver búli gengur í gegn. Til að byrja leik. Það eru 4 sem komast upp úr riðli. Já, á morgun byrjum við svo klukkan 11 í útslætti. Skulum taka fram, ekki klukkan 1, klukkan 11. Við þurfum að vera búin að klára að gera fyrir 7, sem þýðir það að við byrja klukkan 11 á morgun en ekki 1. Við munum minna ykkur á það svona í daginn. En nú ætla Viktoría að tala á ensku.
welcome to the Reykjavik International Games 2022. This is our third year with RIG, and there is a great participation this year, but 102 men and 19 women are registered for the Games. In the RIG committee, we have Arna Rut, Þorvaldur, Ingibjörg, Victoria, Eggert, and Christian. And in the tournament committee, we have Victoria and Eggert up at the table. So if there are any problems that need solving or questions, call for them. If there is a problem that they cannot solve themselves, the whole committee of RIG will be called together and work out the problem. When the games start, there will be a 7-minute break between games. There will always just be those 7 minutes between games, and you need to watch your own time for your own games. If you show up late on the line, you forfeit the game. It's worth noting that the tournament committee does not go and fetch or call up players to the line. It is entirely your own responsibility to show up on the line on time. Only water is permitted in the competitions hall. The tournament and marker rules can be found on the tables around the hall. Please pass them over. We will be playing 16 round robins for the men and 4 round robins for the women. And we will be starting with the men, but the first 8 round robins for men will start at 11 a.m. We will be playing best of 5. The former on your round robin sheets starts with goal for starting of the game. The computer will not be used to determine who is former and second. 4 people from each round robin go to the knockout. And we will start the knockout tomorrow at 11 a.m. Not 1 o'clock. Jæja, við skulum byrja þetta á borði 1 og 2. Á borðið 3 og 4 er það Dallas, Freyr B. Garðarsson, Guðmundur Friðbjörnsson, Jakob Óttarsson, Jón Ingi Óttarsson, Pétur Rúrik Guðmundsson og Ingólfur Arnar Kristjánsson. Á borðið C, Jesse, Viktor Sigurjónsson, Aron Stíg Helgason, Þorður Þór Guðjónsson, Atli Kolbeinn Atlason, Tómas Sigurðsson og Brynjar Bergþórsson á borðið 7 og 8. Á borðið 9 og 10 eru Atli Már Erlingsson, Emil Jóhannesson, Páll Árni Pétursson, Óskar Helgi Adamsson, Andrew Sinclair, Alexander Veigar Þorvaldsson og Atli Kristjánsson. Á borðið er það Haraldur Pálsson, Helgi Elíasson, Ásgeir Stefánsson, Viðar Valdimarsson, Þorvaldur Sigurðsson, Sindri Rósenkrantz og Guðmundur Valur Sigurðsson á borðið 1 og 2. Á borðið 12 og 3 er það Hákon Jóhannesson, Þórir Arnarsson, Gunnar Sigurðsson, Hjálmar Hannesson, Stefán Ólafsson, Ívar Jörgsson og Rúnar Freyr Ágústsson á borðið 12 og 3. Á borðið 16 og 17 er það Guðjón Sigurðsson, Helgi Lóðarsson, Óðinn Hugi Ágústsson, Ægir Víðbergsson, Tómas Ólafsson, Ásgeir Ólafur Ólafsson á borðið 16 og 17. Á borðið 18 og 19 er það Lúkas Jónsson, Edvard Indriðason, Hallasar, Gunnar Kristinsson, Hilmar Þór Henningsson og Kristinn G. Pálsson. Aðeins er aðeins, því var auðvitað veik. Game on!
Riðillinn A á Stríðmegi og á Spjalli 11.
Ja. Boom.
hymning. Ja, ik bedoel, ik kan ook hymnen. We go after the next paper, not the computer. Ah, okay. So if you see here, he's going to start the pool, we take it from the set. See that it could be switched.
Listana 67. Nee. 89. Ja, 89. Sorry. Ja, het is 67. Yeah. 67, you got 40, and you are pro 40 and No problem.
It's okay, man. It's okay. Well, you had a really good game, you had 94 average. Yeah, it's insane. Fiðringurinn. Ráðlegt sko. Alveg á hún. Það er ekki alveg svo að vera í skúr. Breytist allt. Svo skora ágætlega sko sem er bara flott sko. Rætleikur. Bjargaði þér á 90 ári? Já, ég nýtti ekki þann upp. 90 á hann að gefa. Okkur 133. Það var bara 1 og 5 eða verið 33. Já. Mikið góð. Þú ert í Grindavík, eða? Jú. Maður aðaði 100 fyrirleik, svo byrja leikurinn og þá var 26 og 40 sekúndur. Það byrjaði á grjóthörðu Grindavík. Já. Jú? Já, þú í Grindavík í það? Nei. Það er ekki. Stundar þú ekki það margir það? Nei, það er bara 100 manna það. Ég fór bara að segja að þú í Grindavík til að vera gott í fíli og Það hlæði því. þú var 60 mann. Eða ekki. Allir í fíli. Allir. Það er bara mikið vinda. Já.
Hvað ritarinn á? Hver á að skrifa okkur? Já, og þú skrifa? Ég er bara að hitta mig sko. Eru þeir að fara að spila núna? Já, Finnur að skrifa. Finnur að fara að spila hérna henni ekki? Það líða svo 7 mínútur. Já, ég meina, þú varst ekki að klósiti á bestu 3 pílum, sko. Já. Ég er ekkert svo eins, sko. Það er ekki að fara að pissa það eitthvað. Já, ég var seint tilbaka, ég var 6 mínútur. Hvernig það er að finna mækina ekki? Ég fæði það ekki bara næst í pakka frá hann, eða? Já, bara ekki mána ægir.
næstu leik. Herði. Já, og ég og... B.B. King, hvað segir þau? Stoppa hans. Það sækir sem einhver auðvitað. Jú. Þú ert af þín. Já, nei. En eini sann við. Ég er einn af þessum 5 hérna. Nóðu það. Það er ekki mákvæmt það. Það er einn af þessum 5. Ég er bara kláður út sjálf. Þrjári vikur. Alveg þú vilt. Já, þú kemur fyrir. Og styrka. Þú fyrir að búla.
Thank
búinn að skilja við einn, sko. Ég var búinn að skilja við einn á spjaldinu. Það sér það alveg. Ég er bara klár. Já, ég er ekki að taka búin.
byrjuðu á að mynda.
Ég er að skrifa hann, ég sá bara hann, það er nóg. Ég veit, kannski skrifa ég mál. Það er ekki það. Það er hvað hann stendur frá það. Það er löngu hægt. Það hættur að koma. Hvað er það að sjópa það? Ég skilur það dókið. Ég var að vera í síðan 2007. Hvað lærðu þið? Ég lærði að lögum. Já, ok. Var það reyna system áfallsverkum að það er líkt að vera. Ég var aldrei sko Í svona framleiðslu Nei, ég var reyndar alltaf mest bara, ég var reyndar frá veitingastæði en svo var maður að reyna í það. Vinnur þig á hún eftir það? Já, ég er að vinna núna, ég á líka fyrirtæki sem var með 3 framhaldsskóla þarna. Já. Maður er að vinna sér 2-3 en maður er samt, þegar maður er komin ógeður þá einhvern veginn 70 er ekkert heillandi lengur, maður er til í að fara að gera eitthvað annars. Alltaf í veislu og var maður bara við veislu. Standa 18-19 tíma. Tala þegar maður var að transfera fyrir 300 mann, svo stóð í 3 tíma transfera og skipti ekki að vera Það var alltaf reynd fyrir fyrir að geðveikin Nó að fyrir til eiginlega þetta þá. Það var Við erum að spila þarna, Brynjar og Aron, ekki? Jú.
hérna fyrir. Vinni nær.
segja þér hversu mikið við langaði að vinna. Það er ekki spila, sko. Nei, þú varst bara með góð. Það var eitthvað flotta tölur rúki. 65, 48, 57. Já, þú ert ekki á opni í þessu leik. Já, hvað segir þér? Nei. Það er straight leik.
staat onder, hè? Ja, hier, lekker al. Hoi, dat jullie allemaal doen. Zo dat is zo weer. Ja.
Grætti það? Jú. Ok. Já, ok, þá erum við þetta.
Finally, when I got there, man. But I had no chance. I had no chance.
Brynjar. Erik Göra. Thomas Brynjar.
klára þetta. Það fyrir skauð.
Má ekki láta á blómstra. Það var hamla.
12.
sama. Ja, dat vind ik mooi.
stopp inn. Ég veit það, já, ég veit. Bara hugga hæg. Já, ég
á blaðinu. Þeir eru búin að ekki fyrir nefnum á skjánum. Finna það á trúblaði. Örn er fyrirnefndir og ég er fyrirnefndir. Ég er stjórnum 5 og 1. Það er Örn og Örn er fyrirnefndir. Starfsmaður hérna. Já, hann búið að fara hérna sko. Það klára þetta. Já, hann er starfsmaður. Hann er kappað inni hérna búið að hæsta. Þannig hann kemur kasta bara á hann með lífi. En hvað það fyrir það var þetta blaðinu? Fyrir nefndi. Ég er á undan að búið. Já, ok. Skorðið þér hérna? Saksfæringabillu. Til það. Saksfæringabillu.
Takk fyrir.
Jag hade inga stämningar. I was 40 minutes.
Adria. Ég skal bara segja þetta og það var með. Thank you.
Lekker. Hvað gerir þú? Bara áram.
fyrir búla.
Já. Aftur síðan leikið. Já. Og þessi áttaf þessi búið.
Ja, oh ja, weer een beetje wind. Ik heb het gisteren. Ja. Pak het wel even zo. Pak het nou even wat begonnen para kappen. Ja. En nu kijk ik.
va. Heel veel spullen. Hij zit er wel in. Ah, dat gaat hier. Dat gaat de rest van maken.
break.
það í næstu. Já. Bakk og Superfast. Gerði þeir 76. Það var ekki að köpa undum. Superfast. 48, það veit það. Þetta er út til það först. Algjörlega. Ég sé hana. Það var stundið. Alternativ.
Grałem się 2, a miał 3 zarządzamy. Miałbym 3 wygrane.
No, no.